Masenze imizekeliso ebandakanya uhlula-hlula. Masithi ndibuza u-5 kwipower ka-6 umohlule ngo-5 kwipower ka-2. Okanye singaya kwingcaciso elula yoba i-exponents imele ntoni. Masithi sino-5 ozoba kwipower ka-6, izawuba ngu-5 times 5, phindaphinda ngo-5, phindaphinda ngo-5, phindaphinda ngo-5 wokugqibela. Ithetha ukuthi ngu-5 umphindaphinda amatyeli asithandathu. Siyohlule loo nto ngo-5 phindaphinda ngo-5. Siyakwazi uyenza lula le nto okanye le fraction. Singahlulahlula inani elisezantsi ngenani eliphezulu kuba ziyafana, ezi zizawucima ngokunjalo nezi zizawucima. Ithethe ukuthi loo nto sishiyekelwe ngu-5 times 5 phindaphinda ngo-5, uhlula ngo-1, ithi okanye uthi 5 kwipower ka-4. Ngoku ungaqaphela siqale ngo-5 abasithandathu abaphindaphindanayo apha phezulu, sathabatha aba 5 babini. Ithetha ukuthi loo nto ibingu-5 kwipower ka-6 thabatha 2. Ithetha ukuthi siye sakwazi ukuthabatha i-exponents yenani elingezantsi kwi-exponents yenani elingaphezulu. Uba bendino-5 mandisebenzise enye omnye umbala, mandithi ndino-5 kwipower ka-6, ndiyiphindaphinde loo nto ngo-5 kwipower ka-2. Siyibonile kumzekelo ogqithileyo okanye kwividiyo ogqithileyo, le nto iye yasinika, siye sasidibanisa i-exponent kuba ii-bases zifana. Ithetha ukuthi ngu-5 6 plus 2. Now ngoku sibona indlela entsha engahlukanga phofu kule yokuqala. Ithetha ukuthi le ndlela uba ibheyisi wohlulahlula iibheyisi ezifanayo, ungakwazi uthabatha ii-exponents zazo ezo bheyisi. Uba ndino-5 kwi-6 kwipower ka-6, uba ndino-5 kwipower ka-6 wohlule ngo-5 kwipower ka-2. Mandisebenzise omnye umbala ukwenzela into ibe ntle. 5 kwipower ka-2 izawuba ngu-5 kwipower ka-6. Ithatha ixesha le nto yokwenza ikhala. Izawuba ngu-5 kwipower ka-6, uthabathe u-minus 2. Ithetha ukuthi sizawuba ngu-5 kwipower minus 4, apha ibe ngu-5 to the power 8. Xa uphindaphinda i-exponents of the same base okanye uphindaphinda i-exponents zenani elifanayo, uyadibanisa i-exponent. Kodwa xa uhlulahlula i-base okanye i-base senani elifanayo, ungathabatha i-exponent. Ngubani u-6 kwipower ka-7 umohlule ngo-6 kwipower ka-3? Ungaphindaphinda kwangalaa ndlela sigqibe ibonisa ngasentla. Ithi loo nto uzawuba no-6 kwipower ka-7, thabathe u-3 ufumane u-6 kwipower ka-4. Ungayiphindaphinda njengoba senzile apha uqinisekisa ukuba izoba ngu-6 kwipower ka-4. Masizame omnye umzekelo. Masizame lo mzekelo. Lo mzekelo uzawutshayelela ividiyo elandelayo. Masithi sino-3 kwipower ka-4 simohlule ngo-3 kwipower ka-10. Uba singaya kwindlela ezicacileyo, le nto izoba ngu-3 phindaphinda 3 phindaphinda 3 phindaphinda 3. Yonke loo nto yohlule ngo-3 phindaphinda 3. Yonke loo nto uzawuba amatyeli alishumi. 1 2 3 4 5 6 8 9 10. Basenza ngokwale ndlela yevidiyo yokuqala, lo uza kukhansilishana, uzawucima nalo, nalo ucima nalo. Ithethe ukuthi loo nto sishiyeke no-1 hlula 1 2 3 4 5 6 3 6 3 kwipower ka-6. Ithethe ukuthi loo nto ukuba sisebenzisa le ndlela xa uphindaphinda ufumana u-3 kwipower ka, singasebenzisa u-3 kwipower ka-4 minus 10, isinike loo nto u-minus 6, 3 kwipower ka-minus 6. Xa sisebenzisa le ndlela ukufumanisa u-3 kwipower ka-minus 1 6, iyafana no-1 over 3 kwipower ka-6. Xa uthabatha nayiphi na, iyafana le nto u-3 kwipower ka-minus no-1 over 3. Ndiza kwenza imizekelo eminintsi. Xa uthatha nayiphi na into ebekwe kwi-negative power, masithi sino-a kwipower minus b, ithethe ukuthi loo nto izawuba ngu-1 hlula ngo-a kwipower ka-b. Ekuqaleni kwale vidiyo besibone ukuba u-a kwipower ka-b umehlulwa ngu-a kwipower ka-c. Loo nto ithetha ukuthi u-a kwipower ka-b uthabathe u-c. Yenye indlela ebesiyisebenzisa xa besisebenzisa esikufundileyo nesizeza kufunda. Masenze iingxaki ezinobunzima. Masenzeni ezinye iingxaki, ezinobunzima. Masithi ndino-A, A kwipower ka-3 no-B kwipower ka-4 ngentla, simohlulo ngo-A kwipower ka-2, phindaphinda ngo-A, ngo-B I mean. Yonke loo nto ibe kwipower ka-3. Singabesebenzisa le ndlela sisanda ukuyifunda ukwenza lula umphakathi. Izoba ngu-A kwipower ka-3 a minus 2, isinike loo nto u-1. Yonke icala izasinika u-A, izawuba ngu-A. Kweli cala sibe no-B kwipower ka-4, thabatha u-B kwipower ka-1, isinike loo nto u-B kwipower ka-3. Ndizawusebenzisa umbala o-orange ukwehlula u-B ku-A. Manicacise. Yonke le nto iphakathi kwi-brackets izawuba kwipower ka-3. Singayilibali le power ka-3. Masisebenzise umbala ukwenzela uba siyikhumbule. Ulo A orange ngulo kweli cala. Singakwazi ngoku usebenzisa le ndlela yokuba xa uphindaphinda into kwipower ka-3, xa uphindaphinda into iyafana no A kwipower ka-3 no B kwipower ka-3, umphindaphinde ngo-3. Yonke loo nto isinike impendulo engu-A kwipower ka-3 kwipower ka-3, lo ulapha kweli cala umphindaphinde ngo-B kwipower ka, xa uphindaphinda iza exponent iza kunika loo nto u-B kwipower ka-9. Sizobe siyenze lula le nto kangangokuba sikwazi. Masenze omnye umzekelo. Ndicinga uba yindlela elungileyo yokuzilolonga. Masithi ndino-25 y, I mean gxebe x, phindaphinda ngo-y kwipower ka-6, uyohlule yonke loo nto ngo-20, phinda ngo-y kwipower ka-5, Uphinde ngo-x kwipower ka-2. Singayilungisa le nto isezantsi nale ilapha ephezulu. Lena singayibhala njengo-25 ehlula 20, ibe ngu-x hlula x kwipower ka-2. Besinokwazi noyibeka noba ngeyiphi indlela le nto ilapha ezantsi, sibe no-y kwipower ka-6 hlula y kwipower 5. Masisebenzise le ndlela intsha siyifundile apha, sofumana u-5 5 hlula 4. Apha ke sofumana zininzi kodwa indlela onoyenza ngayo, but ke apha sawufumana u-x, sawufumana sino-x to kwipower 1 no-x kwipower 2. Loo nto ingasinika u-x kwipower ka-minus 1, okanye ingathi 1 hlula x. Zonke ezo zinto ziyalingana okanye ziyafana. Siphinde ngo-1 over x ngolo hlobo, siyenza nje ngolo hlobo. Zininzi iindlela onozenza ngayo, but sawugxila kwezi zimbini. Siphinde ngo-y 6 minus 5, ithethe ukuthi loo nto ngu-y kwipower ka-1, okanye uthi y. If ufuna uyibhala yonke le nto, izawuba ngu-5 phinda 1 phinda y, ithethe ukuthi ngu-5y. Ezantsi izawuba ngu-4 times x, nala 1 ufihlekeleyo, ithethe ukuthi izawuba ngu-4x. Ithethe ukuthi loo nto siyenze kakuhle. Enkosi.